Relasiona ho timoroan ne'ebé hasoru difikuldade iha nasaun Portugal, Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera la tuir regra governu nian. Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera sidadaun sira-ne'e la kumpre regra governu nian. Antes ne'e, Xefe Estadu ezije ba Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, PCIC, hodi buka tuir ajénsia ne'ebé maka bosok sidadaun sira. Maibé to'o agora Prezidente Repúblika seidauk simu relatóriu husi PCIC. Xefe Estadu hato'o asuntu ne'e iha sala VIP Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro Dili, tersa-feira semana ne'e, hafoin fila hikas husi Malázia no Singapura. I depois tempu salju tan, Prezidente. Bom, ita ida-idak sai hosi Timor konforme ita hakarak. Governu ha'u rasik aviza dala barak ona atu bá liur buka servisu, hetan kontratu, bá liur. Kuandu ita 17 anos ba leten, ita maioridade. Ema ne'ebé husi Áfrika, husi ne'ebé, Xina, ka ne'ebé bá Portugal, sira la bá buka toba iha jardín. Sira iha billete, marka hotel. Agora, ita sai arbiru, la rona avizu husi governu, i ha'u haree autoridade polisiál sira to'o agora la rona buat ida kona-ba sira be grupu krime organizadu ke bosok joven sira, la halo buat ida ne'e. PCIC ho selu preokupadu liu maka ho joven sira fuma marihuana ke halo buat ruma. Maibé to'o agora, ha'u ezije, husu tiha ona relatóriu, fulan hira ona, nein rona kazu ida ke liu husi Prokuradór-Jerál Repúblika ba tribunál. Entaun, ema kontinua sai, kontinua bosok sira. Sira bá, toba liur, tanba osan la iha atu bá hotel. Ha'u to'o iha Portugal karik, ha'u la konvidadu husi governu portugés karik, ha'u bá hotel, ha'u mak selu. Agora ita sai, depois bá toba iha jardín, governu portugés mak sala, ou governu Timor mak sala. Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba sidadaun sira ne'ebé hasoru difikuldade iha nasaun Portugal, labele fó sala governu Timor-Leste ka governu Portugal. No mós husu sidadaun sira atu labele tuir tan ajénsia ilegál. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.